Hello everyone, kumrisun, namaskar, appíngém BM Vlog channel sokkorok, silo dolung sé dung, dolung sok Ali Ayé Lígang líggod kangkolo gídung, odokké nolu sé ajjoko tongan mi video sé skip mapé katíla dutoka. Ngoluk Ali Ayé Lígang líggod miyé bo, nolu ajjoko tongkan mi, odokké kapé líggod midang tongkan mi, émpak video sé skip mapé odokké katíla dutoka. Loge loge Supak ngolukké Mising Murung Okum dopé sin lengkan mi ekadin banam sonam program time-ot. Émpak nolukké sé koba sore sala kita. Sé Ali Ayé Lígang okum dé kato, édé adiné mesin balang to ekadin kokké. Supak ngolukké doli dé. Édém séko bulum bi banam. Ekebare mane arík iné kídí simín apta kap gíné kídí ehopta agot dop simín apta kolo gíra Ali Ayé Lígang do. Édé bulum supak sé bora pongém biyeku mane odokké. Misingké Ali Ayé Lígang Odokké Mising lokké. Pura, sé pura ngapi kato. Sé arík iné kídí gara ko pura ngapi kato. Édé ngolukké ariginé kídí galang ngolu supak sé dora tíra sumodungku, kato purang apiném. Mising lokké purang apin. Méyumbo ranola léngkasé. Sé kaniyé kato. Édékon tato. Kaniyé. Sé pora pongé kato. Sé doli mari kuyam ariginané bostu. Bole pora pong katilai dubo. Sé ngolukké Lígang ukum dé. Ei, Lígang soka mésudang, méporang mépoma. Sé pora pong sé lengdubo kato. Ngosin pora pong tinggal kapoyé kato. Ali Ayé Lígang mépo pénam odokké nitom maksong ajjokosin tongkan biyé. Ei. Dubo dém dajja. Sé tata kapil kumdun mal namil lo. Sé ngoluk leke lokkébo nendo ado lokkébo Ali Ayé Lígang démna. Bí are kotia língné. Bí kotia língné kodum dumnam asin émdo. Bilak igalo bí kodum dumdokku dém. Lígang saki logaidung silo prothom budbare. Bí arík losin podum dumgela. Sé réngam soin podum dumna. Podum saki émna, Lígang saki émna sém logaidung ngolu. Arík jopong, bínyi minam, arík jopong kotia amni ali língné. Ainam légang, gapati panam légang, silo Lígang saki. Oke, língné mo légang budbar pak tu iye. Bole ariginé némilo dé kumdubong, ai kangkan bé gíyadiyé dopa molang kamna. Odokké mane ngo ajon rang kolo Ali Ayé Lígang na photoshoot kolo gíka, odokké do:lung lokké Ali Ayé Lígang ngoluk do:lung kom tongkan bigela gíno, odokké sé Simari do:lung émnam sé ngok subscriber mane ngok video kara émdak. Simari Danpuria do:lung sé. Bai bulum umpak dé nolum kangkin subo sé, result sokké kangkin sé. Bai no amin okkon? Ngokké Musuyoti Doley. O, okolokkan, jiyori okolokkan? Jiyori Luit Kaboli Sanonga. O, Simari si amna gídu nai? O, Simari. Bai kaka? Ngokké Priya Doley. Priya Doley. O, jiyori dokké do:lung? Kambong no? Ngo Senumai Mili. Okolokkan? Korasapuri jiyori. Korasapuri jiyori. Kangkin dé bida kar no ka baiya? Ngo Dhemaji tok jiyori Dhemaji Amguri émdang ngolukké. So yamna gídu nai? So yamna gídu bona ngo Punam Patu émdang. Ya, ya. Ngo Pangmora tok jiyori ya. Odokké ngok aminém Sameli Pegu émtak. Ngo so Singimari so upak amin gíduna. Bai ké? Ngokkém Sibarani Pegu émta. Sibarani Pegu. Alimur Dangdora tok. Alimur Dangdora tok. Simari si yamna gídu nai. Sé bai bé sé ngok subscriber dé sé views are sin bé kala kangkin la. Singimari jiyori nga kintu tul mingmang bara ami gídu nga kom chinso ana bu do:lung ngokom ukuma mogel ngo dungkuna ngo sari dagte jiyori rokké bu. Lígang so kapé mésudang nolu? Lígang sai pé mépora ngolu. Mane nolu ngok video kado na. Ngok video kara émdak, thank you, sémíp katin dulang support lang, odokké. Ngolukké tong Ali A:yé Lígang sé Mising lokké mébomsunam utsob ko. Kapé mésudang silok Ali A:yé Lígang sé? Silok Ali A:yé Lígang sé sopala si ngolu Mising lok niti niyom ila poldun ancholik pé ngolu gíkasu. Ngosin gípénam métuai kintu omoisa lo gíla toma, ajiném dotopé da Purang Apin. Banam ajin, odokké Purang Apin, Ali A:yé. Ali Ranam, odokké bolo ngolu ancholik pitgot bolo ngolu gíkana baru songka. Pui bika doge tengker ngolu songka. Suburi lako idung. Ayak suburi. Odokké sé kangkanopé bulu, éré mokhege émdang na ya bula. Gana, mosangege. Mosangege, gero gegel kangkanopé da kato. Odokké émpagé mépola sémpé pati pénam Ali A:yé Lígang sém, aike dírbí sém. Mising dírbí mépakpé lagi. Mising réngam. Mising réngam. Ngoluk dolu so Ali A:yé Lígang dém tongkan méja nolum kapé katon comment bil jonai la odokké momur moyar jagom sin, somur soyar jagom sin, moin subilang Mising asagam odokké TM Vlog channel so anu kadang please like, comment, subscribe pénam mipan sio. Odokké ngok channel so noluk ayang koki 1K ko ipom na gíla gídung, please domdan na nolu 1K ré imote. Odokké airu podong mépoyé PM Vlog mane Promananda Mili bing mépoyé, odokké silo yapé nolum dekhai bilato majja kong molang amma piladung, odokké silo lok ségobo. Bye bye.